Nyob zoo hnub tshiab os tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Nej nug coob coob hais tias ua cas ho tsis pom koj ob tug me nyuam na no ces kuv coj nej mus saib kuv ob tug me nyuam seb nws nyob li cas thiab noj li cas thiab nws zoo li cas thiab nws luaj twg na yom. Ces tam sim no kuv tab tom npaj mus, ces kuv caij lub tsheb no mus na. Ces cov nej txhua leej txhua tus yog tias leej twg xav pom ces thiab cov phooj ywg uas ib txhia nug nug tias kuv ob tug me nyuam zoo li cas no na yom, ces hnub no kuv mus saib kuv ob tug me nyuam. Kuv yog tias leej twg xav pom no los kuj raws kuv qab mus yom. Ces kuv tab tom npaj mus. Kuv mus ces xyov puas muaj leej twg thaij rau kuv li na yom. Kuv mus ces caij lub tsheb no xwb thiab hnub no txaus txaus fuab, txaus txaus fuab thiab kev nplua nplua li. Saib ib pliag kuv puas thaij laiv na yom. Ces kuv mus na, kuv ces tsis muaj leej twg thaij ces ntshe kuv yuav tuav kiag lub no thaij no xwb. Kuv muab tua rau yom es mus txog ces kuv mam li qhib xwb, kuv mam li rov thaij os. Yog tias kuv tuav kiag lub no taj mus txog ces ntshe kuv laiv tsis tau kuv lub tsheb thiab li ntawd na. Ces nej saib, saib kuv mus yuav dab tsi rau kuv ob tug me nyuam yom. Ua ntej ces kuv yuav ntawv ua ntej rau kuv me nyuam kawm ntawv, kuv cov noj xauj, cov noj xauj. Koj yuav ntawv xauj los yuav hauv paus ntawv? Yuav cov ntawv xauj. Ces hnub no kuv tus nyab nrog kuv mus yom, ces wb mus yuav ntawv xauj rau me nyuam kawm ntawv. Cov no yog ntawv xauj yom. Koj yuav rau ib tug los ob tug? Yuav rau ob tug. Me nyuam es kawm lub thab muaj npub ab. Npub ab los? Tsis muaj npub ab, npub ab cov no ne. Es me nyuam kawm lawv ib los ob ces saib cov ko. Sim seb tus twg puas li. Cái này cứ bán cái áo không này. Hnub no ces tsis muaj nyab tswv wb thib ces wb mus rau nraug tab laj nrog xeev mas lawm na. Ces wb yuav mus saib nyab tswv ob tug me nyuam hab wb yuav mus saib nyab tswv tus nam tuas na yom. Cov nej sawv tag nrho wb mus. Hnub no ces tsaus huab kawg li os, hnub no tsaus huab heev na. Nag hmo ntuj lug lug nag ces kev nplua nplua kawg li na. Koj yuav me tau hab los? Tam sim no ces nyab tswv tseem mus xaiv ob xab khau rau nyab tswv ob tug me nyuam na, twb tseem yuav los yam twg wb yuav mus nrog nrog tab puab nyob rau tsis txhua tus no ces ib plag wb laj laj lug lawm vim qhov tias kev vuab vuab tsuab ces wb yuav lug xaiv txhua yam ua ntej, es ib plag wb lug ces wb cav tau nraim lug lawm xwb na. Nej cov nyob rau sab txawv teb chaws, mej saib peb teb chaws no muaj ib co hlau sov sov nkauj li no na, cov hlau no, cov hlau no mas nws yog hlau nthua nrauj, cov no mas ntse tau ob lub kaum no zog kawg. Muaj hlau, muaj txuas, muaj tsag txhua yam li os. Txhais koj yog nyuag ntxhais no tswb. Nyuag tub, koj yuav zais los koj yuav khau tau xwb? Nyuag tswb nqa rau txhais no rau nws tus me ntxhais na. Nyuag tswb, nyuag tub txhais no no nyuag tswb. Cov no no. Nws lug ib yam dwb sub mog. Yog los. Ua li ces mus txog tom qab ke tom kws puab cov kws ntsib tus oob ntau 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 tod mam mus, wb mam nrhiav tod mas. Ces koj pluag. 140. Yuav mus cia? Tsis yuav mus cia? Nws twb tus sij no ces yuav cov koj hais swv no xwb. Cov tshaj auv lej nce tshaj tus neeg thiab tshaj puj zoo ib yam xwb ne. Mus tso ob tug tsom xwb ne. Cov ko ces puj yawg puav leej hnav zoo ib yam xwb, ob tug yuav los lug ib yam xwb mog. Ub, lub ko zoo nkauj kawg. Lub ko ho zoo nkauj. Lub ko suav, lub ko mas zoo hnav phem. Koj tsis yuav rwg los yog tsis yuav thaum ncaim? Rwg suv, tus me nyuam lub xwb no no ces yuav rwg suv mas. Tsis tsho suv cas? Tswv los koj tsho ne? Tswv ces muaj muaj muaj. Cov ko yau yau. Koj tus me ntxhais los koj nrhav cov tim no. Ces nyab wb mus ces wb yuav tau yam twg tas na, ces nqa mus. Khaub ncaws thiab kuv yuav tau ib xab mij no thiab. Ub, nyab no tuav ib co mus. Lub caij ntuj no ces kuv yuav tau ob cev khaub ncaws mus rau kuv ob tug me nyuam xwb os. Ces nyob zoo na cov phooj ywg na, tam sim no Nyab Tswb yuav mus nram nroog, wb yuav mus saib Nyab Tswb tus me ntxhais, ob tug me tub es ces mej sawv tag caum caum wb mus seb, wb mus seb ntev ntev lawm Nyab Tswb tsis mus saib Nyab Tswb ob tug me ab nyob zoo li cas na. Hais cov phooj ywg txhua tus, Nyab Tswb tuaj txog no kev qa tag tag li os. Saib kuv los npam tau ces Nyab Tswb los lawv tsheb mus na. Kuv tau mus kuv tau lawm xwb, qa qa kawg nkaus li. Nej saib rau pem qab na, rov qab pem qab no ces kev qa li no xwb, zuj zus av kawg li na. Peb yuav rov qab mus nrag no seb, nrag no seb tshuav qhov twg tas mej caum caum peb qab mus. Kev nplaum li nplaum xwb. No mas tshuav tub qhov me me luaj ob dos ci ci nyob hauv plawv kev ces nws muaj luaj ob tug, ib tug laus. Twb yog hais tias nag hmo nag nyuam qhuav los tag nrho ces nplej heev li. Cas nplas luaj li os, vim tas kuv lub tsheb no nws tsis muaj npluas, tsis muaj npluas na nws. No ces wb mus yuav txog na tab sis kev nplua nplua kawg nkaus thiab kev nplua ntseg heev li os. Ib txoj niag kev no txaus ntshai tshaj, koj saib av heev mas niag kev no me me me, kuv mas caij tsheb mas tshee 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 thiab hos. Nej saib, wb qhov qhov tsheb ntshai tsis ntshai mas wb lub sab mas eeb las, kuv lub sab na. Txoj kev no me me thiab, yog tias kev qhuav ces kuj tsis ntshai tab sis nplua nplua thiab. Koj mus puas los mus ntsis no ces ntshai ntshai lawm, ntshai ntshai lawm. Kuv zos hab kuv yog kev ya khau hos. Ntshai kuv kuj keej keej lawm, kuv ob zaug ces kuv keej. Nws tsis txaus ntshai es. Kev mus li no kuv thiaj xav mus ntau li, kuv thiaj mus txog txog. Es suab nag mim tsis nag mim hab, yig koj ob tug tsis txiv tug pem xav pas. Tsis tau noog ib tsam tus moog li. Saib txoj kev, txoj kev mas suav no xwb os. Ntshai tiag tiag, tej ntxeg ntxeg kuj mam mam. Ntshai ntshai kawg li lawm. Tej qhov kev no yog tsis caij tsheb li lawm. Keej hab, koj xav kuv puas keej hab? Koj xav kuv puas keej txuj kev no? Puas keej os, twb yog koj, yog koj tij nkaus tab kuv twb yog kuv ntshai ntawm koj cas ua tsis tseb tsis tseb no, kuv cas tuaj tuaj tuaj. txuam mog. Tej qhov kev no, tej qhov kev no hu nkaus lub lug tsheb xwb. Zoo zoo tsis muaj tej tag pas ko, khaum kev tej ko ha. Kuv xav tias nws kuv lub npav yog rov qab ua yam puas tab los. Ces koj ntshuv ntshuv hauv tag zog li. Koj txhais khau puas zoo nkauj? Me Vwj, lug nam ua tshais nuav koj rau. Tshais nuav mim yuav rau koj. Koj txhais taw dub dub, muab lub maiv lug es koj rau, rau mim ua koj rau. Has tas nco ib plag ob tug mam mus tsev. Ua cas tus no tej lub ko nws xub muab koj ua tsim no los nyam xwb los. Peb tus no es tshaj no muaj ne. Ib tsam koj mus nug. Nyam xwb os, nws twb nws yog tib xyoo ne. Zoo nkauj tshaj. Phim koj tshaj li puas yog? Phim koj heev li puas yog? Zoo nkauj tshaj, koj puas nyam me tub? Lub tswv hu nkaus koj hab os. Lub tswv hu nkaus txhais khau, koj nam paub xaiv tshaj li, koj nam xaiv los hu nkaus koj tsis tau li os. Koj puas nyam? Koj nyam heev li puas yog? Me mas nej niam ib pas. Wb twb mus txog hais tias nrog kuv tus ob tug me nyuam mus yom, wb mus saib kuv ob tug me nyuam thiab wb mus saib hais tias kuv tus niam laus ces kuv tus niam laus ho tua ib tug os rau wb noj xus thiab na yom. Tua rau noj thiab ces kuv ob tug me nyuam los kuj tuaj thiab ces peb noj mov ua ke no. No yog tus me ntxhais, me ntxhais, koj puas pom kuv cov phooj ywg lawv tias kuv xav xav pom hais tias cas tsis pom koj ob tug me nyuam na no ces kuv ob tug me nyuam kuv coj mus kawm ntawv nyob rau nrad lub xav tias puas nram no ces hnub no kuv mus saib thiab ces kuv mus saib kuv tus niam laus thiab na yom, ces kuv tus niam laus no ces peb noj xus na. Ntxhais koj puas hais lus rau koj niam? Tsis npau nco, thaum peb kawm lab mus lawm. Koj puas nco koj me os, koj me mus peb kawm lab mus, peb kawm lab pab hab mas kuv zov lab mus muab muab tab hais hais peb, peb nyob lab pab. Puas ncu me os? Ncu. Rau xab kawm ntawv na, rau xab kawm ntawv, me mus ua nam ob peb hnub hab nam mus ua teb ob peb hnub es ib ob hnub tuaj xaus nam mam rov qab los saib me na. Koj noj mov puas qab? Koj noj puas qab? Tuam ntes noj li no, tuam li no thiaj li yog me ntxhais os. Noj ntawd, tus no yog kuv tus me tub, nws twb loj loj lawm. Me tub, hais lus rau me nyob zoo, hnub no koj pom koj niam koj puas zoo sab? Zoo. Es koj nam yuav dab tsi rau koj? Yuav khaub dua, yuav khau koj puas yog? Koj tsis yuav koj dua vwm. Kuv twb yuav ib chim mus rau ib chim koj ne. Ces qhov tseem ceeb tshaj yog kuv tus niam laus no na, kuv tus niam laus siab zoo zoo kawg nkaus, kuv tuaj sawv zog mas nws tua qaib tua os kuv noj nkaus xwb na. Nyob zoo niam laus. Nyob zoo. Noj mov, koj tsis noj mov ces peb noj ntej os. Ntawm no yog kuv tus niam laus uas nws yog ib tug, nyob zoo suav dlawg na. Hnub no kuv tus niam hluas tuaj txam kuv ces kuv ua ib qho su noj ces peb tseem noj su, noj su tag ces yuav khaub ncaws yuav khau rau ob tug me nyuam na, ces noj su tag ces nws tseem mus ib pliag txog tom xoo mas ces nws mam li rov qab mus ua nam. Es txhua leej txhua tus kuv tus niam hluas nws nco lus tsawg tsawg, nws tsis txawj hais lus los nej ho zam lub txim pub rau nws na yom. Vim rau qhov tias nws yog Hmoob xwb ces nws los hais lus Hmoob Dawb ces nws yuav hais tsis tshua meej pes tsawg, tab sis nws yog tus neeg siab loj siab ntev thiab siab zoo ces peb pom ntawm nws tus neeg siab zoo xwb. Nej txhob muab xav rau lub ntsej lub muag mus rau lo lus nawb. Ua li xwb. Ces ua tsaug ces no kuv tus niam laus nws txawj khwv tsiaj heev li os, yog hais tias leej twg xav mloog nws cov khwv tsiaj ces caum nws lub nij fais hais tias Xyooj Mim no yom, ces mej mus nrhiav tau nws os. Puas yog koj lub Facebook hu ua li cas no? Kuv lub nij Facebook Xyooj Mim os, tab sis tuaj tsev ntev kuv tsis hais lawm, xyov kuv puas hais tau, tab kuv twb hais tsis tau li koj hais lawm. Wb yog ob viv ncaus na yom, ces kuv txawj hais kwv txhiaj thiab kuv tus niam hluas nws txawj thiab na, ces ob leeg txawj ib yam os. No yog nyab, nyab wb tuaj. Nyob zoo cov phooj ywg na, nyob zoo rau nej os, tuaj nrog peb noj su na yom. Wb tuaj txug ces Nyaj Mim kuj ua su rau peb noj, es mej nrog peb noj su ke na, noj su tas wb yuav rov qab mus tsev os. Ces kuv thaij li no xwb, ces kuv yuav noj mov es kuv thaij thaij ces puab twb noj mov tag ib txha lawm. Me tub noj txaus los me niam? Me tub noj txaus. Me tub noj txaus los? Noj txaus. Koj tsis pum xais na. Li ntawd koj noj puas tau txaus? Tsis tau. Tsis tau mas rau rau sab no no. Koj noj tsis tau taag li. Koj nam has rau koj noj na. Koj niam muab tus ntsis koj noj na. Noj kom txaus txaus plab os. Nyob khi mus kawm ntawv lawm puas yog? Nyob khi puas mus kawm ntawv lawm puas yog? Koj puas los kho oos rau me ntxhais? Txhais kho oos ob hnub me yuav rau koj ne. Koj muab ib txuj phuam qhwv ib plag wb mam rau koj seb ua tas mas koj tus nyuag thov zoo hlo li tas. Muab koj me lub mov tau ntoo thiab me ntxhais. Ntau tiag tiag na. Coj mus tub na. Es nws kuv muaj li. Es tsis koj coj mus tub cov ntsaum koj ib plag koj ntsis nyias tshoob dlej tag. Thiaj tag xav zog los. Koj sim seb ib plag koj coj mus tub koj muab suav tsua ua mas ib plag koj ntsis mas cov plam laus hab cov nyuag rab ntshav mas. Muab tom no. Ces ntoo lub no xwb ntxhais. Koj muab plaub phau huv tso tod. Nws mus tom ntej no mas me na. No ces kuv tus me ntxhais quaj quaj. Kuv tus me ntxhais ntse ntse hlub tsis quaj quaj li na. Lub me ntsis plab hau, me ntsis me ntxhais plab hau. Nws ncua ncua niam, nws quaj quaj, nws tsis xav kawm ntawv nyob nram no, nws tias nws niam nyob deb pem, nws niam tsis los saib nws ces nws tsis xav nyob nram no no lawm. Me ntsis plab hau. Kuv tus me ntxhais nws cov me me na, es txo nws kawm ntawv deb deb nram no, rau rau sab kawm ntawv ib hnub, ib hnub me mam li lug tog koj nrug me nyob pem na. Es koj twb tsis kam mus kawm ntawv pem ub ne, koj tias koj kawm ntawv nram no ne. Kuv tus sab nyias tas, nyias twb los su ob hnub, nyias los su es tsis lug tog nyias quaj. Rau sab kawm ntawv na, ob peb hnub na, muab nyaj na mam li coj koj mus kawm ntawv ze ze pem me os. Pab plab hau mog. Pab plab hau tso. Saib, me coj me mus tsev os. Coj mus tsev ib plag, nyob khi yuav mus kawm ntawv lawm. Nyob khi mus kawm ntawv rau rau sab kawm ntawv na. Kawm ntawv koj lim xyoob los kawm, koj puas muaj dab tsi has mem? Has dab tsi rau mem? Meb nyob meb noog noog lus na mog. Peb hnav ntoo puab lub lub mej na. Hab koj vau puab lub lub mej mog. Koj tsis noj mov los tub, rau rau sab kawm ntawv na. Txawm yog ntawd nws tsis noj mov tas nws yuag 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 na. Nws puas los kov maiv? Txhob kov kov maiv os, es yus hais li, yus hais li ruam ruam, rau rau sab kawm ntawv na. Txhob kov kov maiv, rau rau sab kawm ntawv mog. Ntxawg, rau rau sab kawm ntawv, koj kawm ntawv luj luj ces koj mem mas tuaj coj koj nrug koj mem nyob na mog. Noog noog lus puab txawj tshev tshev mej na. Ok. Bye bye. Ib hmos pw meb txo vim txam kauv na, txhob ca yoov tus tuam. Koj paub lais tsheb yaj? Koj thauj ob tug mus pem tsev los? Nyob khi ib plag pw ntsuv ntsuv, nyob khi mus kawm ntawv nyaj. Ces koj xa ob tug mus pem ob tug tsev, koj lug tog tais tab me. Koj lug mog. Bye bye na. Nyob nquag nquag na. Noog lus mus txhob rau rau sab kawm ntawv ob leeg txhob tawv tawv ncauj puab txawj tshev mog. Ib hmos pw txhob tuav tuav tub Vwm na. Tub Vwm poob txag txom nyem li. Tub Vwm ntxov ntxov khoom. Koj mem yuav los khaub dluag yuav kho mej, mej tsuag tsuag txhob muab ua poob lawm. Muab poob mas mem yuav tuaj mas txom txom nyem na. Ces li ntawd. Koj lug. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Wb mus saib me nyuam tag, wb mus yuav khaub ncaws tom kiab tab. Wb maj maj, wb tsis ncu qab tag yuav khaub ncaws rau nej saib li os. Ces nej xav li cas na? Wb twb yuav tag os, ces wb tam sim no ces wb tab tom mus tsev na yom. Nyab koj thaij no rau txoj kev no pem, txoj kev no cia mus txog lub roob pem ces mus rau pem teb no. Nyab koj tig li ntawd thiaj mus tau txoj kev. No ces nce mus rau pem toj siab os, ntawm no yog ib tuaj rau hauv nroog na yom. Tam sim no ces wb tab tom npaj nce mus rau pem lub niag roob es txaus nti, pom ib tauv fuab es nyob puag saum ib nta ntuj ntawd xwb ces mus dos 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 no mus nto lub roob pem ces mam li mus ntxeeg rau sab tod ces mam rov qab mus rau pem toj siab no. Ces ib cov khaub ncaws wb yuav tag os, ces wb mus txog tsev ces wb mam li muab hnav thaij yom. Nyab yom. Nyab koj tsis hais lus los hais lus rau hauv kuv lub no na. Ntxias los no pem mas pob kws mas daj. Ces nyab wb mus ib hnub no ces tu siav qhe, kuv nto hwv lug xwb ces wb los txog ntawm pem lub roob yog los nto pem laj tias mus rau tom peb zog na yom. Ces kuv tso rau nej saib tias wb los txog rau qhov twg na. Nyob rau ntawm ntug kev no, wb los txog ntawm no, ces los txog pom hais tias lub qab tsuas Pub Saub nyob pem no na yom. Ces nej saib lub roob no, lub roob tias peb nyob puag pem lub roob Pub Saub es pom ib twv fuab puag saum ib tag ntuj ces yog wb los txog ntawm no na. Ces lub niag roob no txaus nti mus rau saum. Hnub tib tsis muab tuaj saib ntxhw tuaj saub mas ho. Tus hais tias ntxhw los rau Vias Kas lub niag roob Pub Saub ces yog lub roob no ntag na. Lub roob loj loj ntawm no ntag. No ces nyab wb los txog no, ces kuv coj nej mus saib hais tias puag nrad wb los puag nrad lub hiaj no los txog ntawm ib yim moob no ces wb los nres no. thaiv ib pliag yom. Nws muaj lub tsev nyob rau qhov no thiab. Ces mus twb tsis tau nto tab sis kuv thiaj cheb kev av mob mob tes li ib xob ib pliag no no. Thaij lub toj roob hauv pes zoo nkauj no rau nej tau pom ib pliag wb mam li mus na yom. Nyob peb rooj teb no ces muaj hais tias pob kws, muaj liaj muaj teb ntau ntau. Cov tim hauv ces yog liaj. Tab tom ntsuab ntsuab, tab tom pib txhawv, tab tom pib txhawv tias yuav siav. Ces ib nreg tsheb pliag no thaij no xwb os, es wb yuav rov qab mus nyab los wb mus. Ces wb mus ib pliag mus txog pem wb mam rov qab thaij dua na. Ces tias los txog ntawm lub roob no ces zoo nkauj ces lam thaij ib pliag ntawm no rau nej pom xwb na. Hi cov phooj ywg na, me pab tas wb mus ib hnub no, tas wb tsis nco thaij yuav khaub dluag, tsis nco thaij li los pab tas ib hnub no wb twb tsis tau los su noj li. Lam rau mej xwb, wb mus cov nyaj miv kuj ua ib qho wb noj lawm tab. Wb lug txug ntawm no lawm ces wb kuj thaij ib qho rau mej sawv daws tau caum caum wb nrug wb saib na. Wb yuav noj npaiv ntawm no na yom. Wb yuav noj ib lub npaiv tas wb mam li mus na. Nrog koj mus ib nyuag nrog koj. Wb mus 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 ces wb twb ob niag dub tag, khaub hlab tag. No ib nyuag nrog koj. Yuav ua cas lub no yog dab tsi? Hais nyob zoo os, wb mus ib hnub no ces kev qis qis os, ces qaug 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 thiab kuv nta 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 ces kuv ob txhais tes no ces mob tas thiab nws liab tas no. Txom txeeb tsam nej pom kuv tus kab tes. Ces tshaib tshaib plab ces qhov niam koj yog hais tias nws pom av xwb na nyab vim tias nws tsis tuaj ib lub nceb hauv no. Nws tsis muaj nceb li. Nws qhuav dej nws tawg plab. Seb ua ncuav koj rov qab nyaj tsi. Koj teev no. Thaum koj lug ntawm ub, nyab yuav tias ob lub ncuav ces ib tsam ib txog pem roob tshaib tshaib plab ces kuv yuav thov dej rau wb thiab ces ib pliag ib tau haus ces kuv mus yuav dej los txog ces kuv xauj tsis pom koj ces kuv cia li caij kiag tsheb mus dhau tus tod, kuv txog tom hluas mab ces kuv tias, nyab koj tsis tos kuv los? No hluas mab tawm tuaj, es nyab twg a? Es tsis pom nyab ne, nyab tsis tau los txog los? Nws yuav pom ya. Kuv mam li tig saib tua koj tawm ua ntug kev. Ntuj pum koj, pum koj tag. Ntais tsheb cub ces koj laj laj nreg. Ua cas cov no nws muab ua laj laj huv ne. Noj npaiv tso mam haus dej. Kuv muab koj lub toj no kuv nqhis nqhis li lawm. Kuv maj maj twm cov kua na, nqhis dej dhau. Ces nrog wb haus dej na. Cov no nws qab qab tab sis cov muaj muaj kua roj thiab. Ub, cas cov no qab txawv luaj ne. Cov no nthe lawv muab cov tawv huv si coj mus luam ua kua xwb os. Nej txawm muaj muaj cov nplai thaud, cov no na nws lub niag no, nws muaj muaj cov nplai. Qab txawv txawv. Puas qab? Puas qab? Ces tshaib tshaib plab ib los noj ncuav no na. Peb yuav kas npog lus xyaw, cov na, xeeb cov lus cub tsis tshua siv. Qab los sov sov. Tshaib plab los noj. Koj tab koj maj maj, suav ntshav koj, no tsis tau, no tau kuv ntau hlo.